Qırımda yaşayım. Qırım bizim Vatanımız. Qırımnıñ Qara deñizi, bağçaları, dağları pek dülber. Men Qırımnı pek sevem. Qırımnıñ paytahtı Aqmeçit. Eski zamanlarda bunda beyaz cami bar edi. Onıñ içün bu şeerni Aqmeçit dep adlandırğanlar. Qırım hanlığı zamanında ise paytahtımız Bağçasaray şeerinde yerleşe edi. Hanlar o saraynı bağçalar arasında qurğan ediler. Onıñ içün oña Bağçasaray adını bergenler. Hansarayda Qırım hanları elçilerni qabul etkenler, fermanlarnı imzalağanlar, emirlerni yazğanlar ve üstüne tamğalarnı qoyğanlar. Bu tamğanı bugün de milliy bayrağımızda körmege mümkün. Qırım milleti öz bayrağından ğururlana, ruhlana, çünki o bizge tahat ve küç bere.